Лучший в своей профессии ӕркасты хатдзӕгтӕ ацы бонты скодтой Елхоты хъӕуы хуыздӕртӕн ӕмбӕлгӕ хӕрзиуджытӕ саккаг кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Афтӕмӕй Кировы районы цыппар цӕрӕгӕн саккаг кодтой сгуыхт кусӕгы ном. Уыдон сты хъӕууон хӕдзарад, культурӕ, бынӕттон хиуынаффӕйад ӕмӕ ахуырады къабӕзты кусджытӕ. Кировы районӕн социалон-экономикон райрӕзты ацы аз бантыст бирӕ. Зӕгъӕм, Даркъохы сарӕзтой 60 бассейны балер кӕсаг дарынӕн. Уымӕй уӕлдай ма кӕронмӕ амад цӕуы кӕсагыл фыццаг хатт кӕм бакусынц, ахӕм комплексы объект. Байгом дзы уыдзӕн 30 уӕлӕмхасӕн кусӕн бынаты. Ацы аз ма райдыдтой амайын 10 000 тоннӕйӕн дыргъдарӕн бынат. Райдайдзӕн кусын иннӕ аз. Проект формирования современной городской среды-йы фӕлгӕты 2008 2024 азты саив кодтой цыппар ӕхсӕнадон бынаты. Рӕвдауӕндӕтты та рады хъуыддаг бынтондӕр айстой. Стыр бузныг ӕнӕхъӕн республикӕйы сӕргълӕууы ӕмӕ махӕн уыцы уӕздандзинад ӕмӕ зӕрдӕрухсдзинад скодта ӕмӕ зӕрдӕрухс цард фӕкӕнӕд амӕй фӕстӕмӕ. Нӕ гыццыл республикӕ, нӕ район иууылдӕр ног азы къӕсӕрыл лӕууӕм, уыцы ног азы хорзӕх уӕд. Зӕрдӕрухс, ӕнӕнизӕй куыд уой, иууылдӕр ахӕм ног азтӕ сыл кӕнӕнт.